Alhamdulillah, tadi kita sudah mendengarkan bacaan manaqib ummul mukminin. Mudah-mudahan barakat pembacaan manaqib itu dosa-dosa kita diampuni Tuhan, diampuni Allah, amal kita diterima Allah, amin rabbal alamin. Hadirin dan hadirat rahmatullah taala, dan juga tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Haji Amrullah yang hadir bersama kita juga, tapi beliau kadakan muka sebagai tokoh masyarakat, Kiai Haji juga dan semuaan, mudah-mudahan dapat rahmat berataan kita di sini kumpulan dalam rangka ini adalah rangkaian acara bacaan manaqib, kemudian membacakan sejarah dan cerita daripada Sahibul Haul Habib Abdullah bin Habib bin Muhammad Haddad. Kita mahaul sidin malam ini betahlil seasal kadarnya kan, habis ini nah mun biar sabar menunggu betahlil nya kada tu imbah bihan serah aja ya Allah, tahlil kita sedikit kan, berkahnya berkah Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad ini ulama besar di negeri Hadramaut, orang paling terkenal di Hadramaut, Habib Abdullah Al-Haddad. Ratib yang beliau susun sampai gurunya berkata, gurunya siapa? Guru yang sangat dicintai oleh Habib Abdullah Al-Haddad adalah guru beliau yang bernama Bil Anfas Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Itu guru sidin Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, guru beliau, penyusun daripada rangkaian Ratib Al-Attas. Guru sidin itu berkata, seandainya aku tahu Abdullah bin Alawi Al-Haddad akan menyusun sebuah Ratib Al-Haddad, maka aku kada menyusun yang namanya Ratib Al-Attas. Yang bayangkan, yang baca perguruan langsung nih memuji. Mun kita tuh memuji perguruan, wajar ya kan? Perguruan seorang dipuji, wajar. Ini guru memuji. Jangannya aku jadi tahu dah mau Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad akan menyusun Ratib, aku kan menyusun Ratib atasnya. Tak, pada nyusunnya Habib Abdullah ini belum belum menyusun ratib, hanya anak jadi murid. Ratib atas sudah ada, kayak itu nah, paham lah, sudah ada dahulu. Kalau pengadakan imbai ada, sudah ada dahulu, ratib atas sudah ada. Habib Abdullah Al-Haddad, la ilaha illallah, luar biasa. Sampai dikatakan orang yang melazimkan membaca Ratibul Haddad yang kita baca itu, dia baca di rumahnya, maka yang mendapatkan rahmat itu mendapatkan rahmat. Arti rahmat ini, segala masalah akan hilang, segala kenikmatan akan datang, segala kemudahan akan datang, segala kesusahan menjauh, segala masalah hilangan. Siapa yang dapat? Yang membaca aja ada, yang membaca dapat. Terus bang, yang mendengar kayak ini dapat. Jadi pian duduk aja kalau sempat membaca dapat. Itu aja kan? Ada yang lebih lagi apa? 40 rumah ke kiri dan ke kanan, ke depan dan ke belakang, semua dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Pian bayangkan 40 rumah kiri kanan bilanya ada dibacakan Ratibul Haddad ayat pegampangan 40 rumah tuh kalau sedikit hitung aja 4 kali 4 16 160 kepala keluarga yang ada di dalam rumah tersebut dapat jaminan langsung dari siapa? Dari Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, bukan dari orang lain lagi. Wali ini menjamin. Dan bayangkan dapat hidayah dari Allah 40 rumah. Makanya syukur benar mun kita taparak awak lawan orang nang katuju baca Ratibul Haddad, apalagi saben malam kita membaca ya Allah nang baparak la ilaha illallah, syukur untung benar. Kenapa Ratib Haddad ini ada injaan Ratibul Haddad ya kan? Ratib Al-Haddad. Orang Hadramaut tuh bila jadi takuni apa amalan nikah Ratibul Haddad, tahajud ada kita apa amalan nikah wirid apa nih tuh gimana ikan belajar la ilaha illallah waninya pang mahina Ratib Haddad saurang kada tahu
nak menyambat deh. Ya lah, apa aja diamalkan di rumah? Rotibul haddad ya. Mak biasa kan menilai. Apa itu aja rotibul haddad itu dibaca. Apa garam keunggulan rotibul haddad? Ada kita kan kita belum mendengar apa nang kau baca doa saipi. Wah, takjub orang Banjar tak bila dengar doa saipi. Doa saipi dibandingkan rotibul haddad bukan apa membanding-bandingkan amaliyah ada, tapi rotibul haddad jaminannya langsung Habib Abdullah Al-Haddad, bukan hanya di dunia. Ujar beliau, ujar Habib Abdullah Al-Haddad, barang siapa melazimi membaca rotibku, maka aku yang akan hadir ketika dia sakaratul maut, dan jika kebetulan saat itu inya hendak meninggal dalam keadaan su'ul khotimah, maka aku sendiri yang bertanggung jawab akan merubahnya menjadi mati husnul khotimah. Bien bayangkan. Ayo, adakah anak itu orang menjamin mun kada amalakan rugi kita. Sudah di rumah kada amalakan seminggu sekali orang kada turun. Rugi mana? Ya kan? Rugi mana seminggu sekali kan? Di rumah aja kada amalan seminggu sekali barang di rumah di majelis membaca rotib haddad. Nah, kada baca aja di rumah kan habis maghrib kada baca, habis isya kada, habis subuh maginya jam 9 ya bangun. Ya kan? Ya sudah. Seminggu sekali barang 4 pembacaan rotibul haddad. Siapa tahu barakat rotibul haddad ini Habib Abdullah menolong pesendak mati kena langsung datang sidin dibuat di sidin apa kan dimuntung laju kawah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah pas hendak meninggal kan untung kita ya kan. Nah, jangan main-main lawan Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Kalau di hadal maut itu bila orang bertakut, apa amalan? Rotibul haddad, takajud. Apa amalan? Rotibul attas, takajud orang. Sampai guru sekumpul itu berwasiat, amunnya kawan jasidin jangan ditinggal rotibul haddad lawan wirdul latif. Apa rotibul haddad? Nah kita baca wirdul latif bang siapa ampunnya sama Habib Abdullah Haddad. Dia ampunnya cuma segan subuh. Rotibul wirdul latif itu yang sampai yang subuh. Lawan hendak maghrib, bagus dua nanti. Lalu kami dilajari dulu belah hendak dibaca jasidin ketiganya hendak maghrib nang dibaca rotibul atas, lembah maghrib nang dibaca rotibul haddad, lembah subuh nang dibaca wirdul latif. Cukup 3 itu aja kada ada nang mampu mengganggu kita kecuali dasar takdir Tuhan aja kita dicelakai orang maka celaka. Namun kada ada nang kau mencelakai kita lagi sudah. 3 macam amalannya. Satu ampun Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, yang satu ampun Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Jelas sekolah tak? Jadi kan jangan sungkan lagi ya kan? Iya, aku cuma baca rotibul haddad. Takut orang mana sanatnya toh? Kalau ayah kena ada nang bertakut, mana kamu bisa baca rotibul haddad? Mana sanatnya? Harusnya dijawab. Suruh datang dah guru basit. Udah, kita mau menjawab kan? Kalau ayah ada nang bertakut, misalnya kan? Di mana sanatnya rotibul haddad? Waninya jangan baca rotibul haddad. Di mana minta? Harus Habib jawab. Aku kada tahu juga tak. Suruh guru dan tak. Datangi ke sini. Kada ulun pada hibenaran nah sanatnya. Ya kalau kada menyalahkan kok. Nah jadi tahu atau suruh baca surah. Ya. Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Karamat sini banyak. Ada orang garing, ada orang waktu itu orang banyak hutang, terlilit hutang, sedih banget, hutangnya banyak. Saking banyaknya hutang, ada kau guring, jadi setelah itu, bila banyak hutang, ada kau guring yang sudah. Nggak pernah menagih banyak banget. Gantian orang datang ke rumah, tamu bergantian ke rumah. Besukan tentang hari, malam, besukan saban hari, bergantian tamu datang ke rumah. Dikira tadi orang terkenal, sekalinya tamu lagi hutang. Hari-hari tamu lagi hutang datangan ada kau goreng datang kepada Habib Abdullah Al-Haddad. Datang sampai kepada Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad. Mujasidin sabar hikam isok lu nasai nyaman nyamu pandir isok lu nasai boleh ke rumah. Sampai di rumah diberi orang baju 10 lembar. Sekali dijual baju nang 10 lembar itu kau bayar hutang nang banyak tadi pengen bayangkan baju nang apa nang datang gitu. Baju nang apa ada tahu kita ada kisahnya ada cuman singkat situ aja kisahnya kan. Diberi baju intinya.
Habis itu ada pula orang datang, sugih benar orangnya, tapi dirampok orang, habis hartanya, bangkrut. Bingung kemana mengadu, mengadulah kepada Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Sampai kepada Habib Abdullah bin Al-Haddad, ujasidin ikam boleh baca ya Razak 380 kali sehari. Imbah itu ujasidin baca Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnina bihalalika an haramik wa buta'atika an ma'syatik wa bufadlika amman siwak. 4 kali. Ada lawas di sini nikam tak boleh kayak asal, bahkan lebih diamalkannya lah itu. Ada lawas kekayaan mulai berdatangan dan ternyata lebih sugih daripada yang awal. Habib Abdullah Al-Haddadnya, la ilaha illallah, hebatnya Habib Abdullah Al-Haddad. Ada lagi kisah yang unik. Jadi di sana tuh ada ngarannya Maghrobi. Maghrobi itu ya jakanya kita ibaratkan dicantung lah, jakanya ibaratkan dicantung. Mungkin dicantung lon Maghrobi itu Malaysia kah, kemana kah, jauh lah tah, jauh. Orang Hadramaut ini hendak benar memberikan tunangan. Orang hendak kawin. Anak-anak buahin hendak kawin nih. Nggak ada kelihatan. Orang hendak kawin. Jadi hendak kawin perlu memberi gelang ukir. Ukiran terhebat saat itu ada di Maghrobi. Nah, di Maghrobi itu bila mau ukir luar biasa. Kalau di Indonesia ini mungkin terkenalnya Jepara ukiran, ya kan? Jepara ukiran luar biasa bagus. Atau di Bali, ukiran Bali bagus, Arab juga. Maka orang Hadramaut, orang Tarim pulang ke Maghrobi memesan gelang ukiran. Tuntung pesanan gelang ukiran dijulunglah lawan bibinian itu. Tapi orang Hadramaut kada berpacaran lah, ada. Yang menjulung siapa? Mamanya menjulungi calon minantu, dipasangkan gelang kita. Kada lawas orang Maghrobi tadi sakti, kegembangan sakti. Selain pintar mengukir, sakti juga orang Maghrobi itu. Ujar orang Maghrobi berpikir, kalau orang Hadramaut, orang Tarim itu datang ke sini hendak memesan ukiran gelang emas saja, ke sini memesan dengan jarak yang sangat jauh, pasti binian tuh bungas benar. Nah, yalah, pikiran orang kan kayak itu. Banyaknya nukar gelang di pasar, bapak nukar ke Maghrobi paling jauh ini tuh, pasti itu orangnya bungas. Maka dikerahkan kesaktiannya, dipindahnya bibinian itu ke Maghrobi, dikurungnya. Artinya hendak sebenarnya, paham lah tak? Nah, bingung nang abah, bingung nang calon nang laki, bingung nang abah, bingung nang calon sebagai mintuha, bingung semuaan, bingung sekampungan. Datangi orang pintar, datangi ini, berataan didatangi. Dada nang mampu memulihkan lagi, kaji jauhan, ya jauh benar. Dengan sekejap mata bisa dihilangkan. Jadi habis itu, nang lain habis sudah didatangi Habib Abdullah Al-Haddad tadudi didatangi. Dikiranya Habib Abdullah ini mungkin orang biasa-biasa. Karena apa? Karena Habib Abdullah Al-Haddad ini memiliki kekurangan, yaitu mata beliau kada bisa melihat mata beliau. Bahasa Indonesianya buta. Habib Abdullah Al-Haddad ini penyusun ratib ini, penyusun kitab, dan banyak lagi kitab-kitab beliau itu buta sebujurnya. Bayangkan, masuk akal lah orang buta menulis nah ini. Kalau akal sehat lebihnya, lalu menyambati kada baik wali apa yang kada, ya kalau apa yang kada, beliau wali Allah. Habib pulang, mana wali Habib pulang. Nah, lengkap double. Yang berusaha kumpul jamun ya sudah aja. Habib itu darahnya mulia sudah, sikungan, tambah takwa lagi double ya. Ini nakal juga sidin, tetap mulia berdahulu sebuting. Amun kita, amun takwa benar, hanyar mulia. Amun nakal benar, dasar nakal juga. Apa? Ada yang mulianya.
Aya mun kita amunnya lagi baik bagus takwa katanya ya kan. Amun sudah nakal juga. Amun sidin kada, sidin nakal mulia sudah semacam darahnya sikungan mulia. Sidin baik benar, double jadinya. Nah, makanya umumnya bahasa gaulnya buan Habib itu double gardan. Jadi biar lumpur kayak apa terlewati terus. Tarawa, maka nanggaran double garden ini biar larang harganya, ya kan? Ada mau coba Habib nukar mobil dah, menang double garden pasti 2 kali lipat harganya. Nah, gitu. Datang Habib Abdullah, Beb, ulun bebek, calon bini ulun tuh hilang, kayak apa ulun mencari orang-orang pintar nang lain sudah betawakalan nih pada pian beli betawakal lah pulang kadang meyakinkan lalu ulun Habib ada tahu di keramat sidin lagi ya Pak. Betawakalan nih pian datang pada pian mudahan tetamu tercalon tadi. Puji Habib Abdullah datangi ke tukang ukir galang ikam. Nah, langsung aja sidin menjawab, datangi ke sana. Takunakan dibulikakan kah kada? Bila dijawab kurang kada, ikam bulikan, jangan bakalahi, jangan bakalasan. Bila jawab orang kada, bulikan aja ikam sudah. Sampailah disusul ke negeri Maghribi tadi, ternyata binian itu ada. Nah, binian itu ada. Setelah ada, ditakunakan aja. Wahai tukang ukir gelang tadi, orang Maghribi, pian bulikakan kah? Kada. Dijawabnya apa? Kada. Bungas bang. Kada aja jawabannya. Kada. Sudah ya bulikan. Datangi Habib Abdullah. Beb. Kada hakun lebih baik membulikakan. Sudah aja sih dia nyakit hakun membulikakan. Umpat betakun halaman rumah ikam luas lah. Halaman rumah. Inggih lebih baik halaman rumah ulun luas benar. Nah kayaknya aja sih dia isuk bisukan ikan keluar rumah. Tapi punya keluar jangan takajud. Nggih bae jauh dari takajud pulikan guringan tenang nunggu daripada habar tadi. Esok besokan pas keluar rumah takajud kenapa? Ada rumah sebuah di halaman luas. Sekali dilihati kayak rumah tukang ukir tadi. Sudah sekali keluar tukang ukir tadi takajud pulang. Aku di mana? Rumahku ini di mana? Nah, setelah semuanya bingung, datang Habib Abdullah Al-Haddad. Lalu Habib Abdullah Al-Haddad, ijar Habib Abdullah, ikam saat ini ada di negeri Hadramaut di Tarim. Nah, ikam jasidin kawa memindah di binian mulai Tarim ke Hadramaut. Saikung, aku kawa memindah ikam sekaluargaan lawan rumah-rumahnya. Ikam membelikan ke kadang paksa ayo Habib aja membelikan. Iya rumah-rumahnya diangkut sini ya Pak. Habib Abdullah Al-Haddad. Bayangan ya. Saking hebatnya sidin tah. Aya karamat Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Mbah itu pulang ngesah nah. Belum banyak kisah karamat sidin ini. Mana beliau ini salah satu daripada apa ngarannya yang kita amalkan wiridnya kan. Kita harus tahu siapa sidin. Jangan tahu mengamalkan aja siat sidinnya, saktinya sidinnya kayak apa kaitan bahasanya. Jadi kisah belum si murid kesayangan sidin itu ngarannya Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi adalah kesayangan daripada Habib Abdullah Al-Haddad. Habib Abdullah Al-Haddad berisi perpustakaan tempat nyusun kitab. Jadi tempat nyusun kitab tadi perpustakaan di situ. Kena masuk tutup sidin, bepasan. Anak lah, yang ngaran anak lah, ngaran murid kesayangan. Kamu jangan masuk ke situ, kada boleh itu tempat kada boleh dimasuki. Tempat kada boleh dimasuki. Ngaran murid kesayangan kada hendak masuk kan. Cuma hati penasaran. Nah, kayak apa Habib nih? Orangnya buta tapi nyusun kitab banyak. Kemudian menyusun lembaran-lembaran wirid banyak. Dengan tulisan yang indah, yang bagus. Kayak apa Sidin menulis? Itu terbenak di pikiran Sidin. Nah tiba-tiba pas Sidin lewat di kamar perpustakaan, ternyata kamar perpustakaan itu terbuka sedikit. Kada rapat Habib menutup. Nah ini anak jadi kisah kan. Kada rapat menutup. Setelah kada rapat menutup, Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi menjenguk.
Ternyata Habib Abdullah dengan pakaiannya, dengan keadaannya duduk menghadap kiblat dengan berzikir. Apa yang beliau bacakah? Apa kada tahu. Tapi di sekeliling beliau kertas dan pulpen terbang sambil menulis apa yang ada dalam pikiran beliau. Pian bayangkan. Di dalam pikiran Sidin tuh apa itu yang ditulis. Nah, jadi ngarang kitab tuh menghayalnya lah. Tertulis tuh beritaan. Jadi saking saktinya Sidin, bahasanya Sidin duduk aja dalam hayal. Nah, panung dihayal Sidin tertulis beritaan, langsung jadi buku, tertulis di lembaran kertas. Itu karamat Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Ya, ada nang kata, mun kita mahayal kanyang jangan ada si kanyang kan? Mahayal kanyang, tak ada kanyang. Sidin kada apa nang ada di dalam hati beliau keluar. Yaitu jadi Ratibul Haddad ini. Bukan beliau istilah menyusun kada, tapi inilah benak yang ada di hati beliau dengan wirid yang ada di hati beliau, maka terciptalah Ratib Al-Haddad. Pian bayangkan hebatnya Habib Abdullah Al-Haddad. Saking dahsyatnya karamat tersebut, Habib Ahmad bin Zainal Habsyi kada mampu dan kemudian Sidin pingsan. Ketika sadar dari pingsan, terbangun, ternyata Habib Abdullah Al-Haddad sudah ada di hadapan. Habib Abdullah pun berpesan, "Hai muridku Ahmad bin Zainal Habsyi, tolong jaga rahasia ini selagi aku masih hidup. Mun aku sudah mati, kirakan." Maka Habib Ahmad bin Zain menjaga itu dan sampai meninggal guru beliau, barulah beliau ceritakan. Ya, sampai ke kita nih kisahnya. Habib Abdullah Al-Haddad. Ada lagi kisah Habib Abdullah Al-Haddad. Orang ada percaya apa gerang karamatnya Habib Abdullah Al-Haddad itu karamatnya apa? Orangnya buta biasa, buka majelis taklim. Hebatnya tuh apa? Model kayak melecehkan tadi. Tiba-tiba umpat ke majelis Sidin. Nah ini yang umpat hendak model umpat tuh model nang mantes tuh nah maksudnya. Aku duduk aja di majelis Habib Abdullah Al-Haddad. Aku tak mantes nah, hendak melihat harap kah ada kah Habib neta? Habib buta tuh harap kah ada kah? Oh harap mana modelnya? Duduk aja pengajian. Setelah pengajian dia duduk di belakang, dibuncu aja duduk. Nang mentes tadi duduk dibuncu aja di belakang. Selesai pengajian merasa pada harapnya ini sama elon orang yang lain juga bacaan kita terkenal benar nama Habib Abdullah Al-Haddad. Harapnya di mana? Pembacaan biasa kayak orang, menjelaskan pun biasa seperti orang-orang biasa, bahkan memiliki kekurangan buta. Itu benar. Apa hebatnya? Setelah pengajian maka dibagikan kopi, kan kita Sidin ini kada melihat kan dibagikan. Setelah hendak semua orang meminum, Habib kepandir, kan yang duduk di belakang, hati-hati di dalam kopi kan ada biranga, kita tertabuk kita, kopi kan hitam. Jadi ujian yang duduk di belakang tadi, aku nih di rawa Habib, bujur kah dicari di dalam kopi, ternyata ada bujur biranga, ada lalat di dalam kopi tersebut. Nah, mulai sejak itu orang tersebut bertobat dan tidak pernah absen, tidak pernah alpa di majelis Habib Abdullah Al-Haddad sampai Habib Abdullah meninggal. Jadi seakan-akan jadi majelis jamaah majelis tetap di Habib Abdullah Al-Haddad. Kenapa tadi itu? Dari kisah ini artinya setiap acara dibaca Ratib Al-Haddad, karena pun Habib Abdullah atau haulnya kayak malam ini itu di dalam gelas kecil air minum yang kita miliki itu selalu dalam pandangan perhatian Habib Abdullah Al-Haddad. Jadi pian acara Ratibul Haddad, membaca Ratibul Haddad adanya dia akan banyu itu diperhatikan Habib Abdullah Al-Haddad. Sekira banyu itu memberi mudarat kada minum dia. Setiap nampian minum, andai kata di air dan makanan tersebut ada mudarat yang akan mencelakakan kita, maka niscaya itu dicabut oleh Habib Abdullah Al-Haddad. Setiap yang diminum pasti memberi manfaat kepada zahir dan batin. Yang dimakan. Makanya bilanya ada apa acara haul Habib Abdullah Al-Haddad nang dimakan tuh nah, makanya jangan sampai biar boleh kada makan. Nang dimakan tuh nah pasti mengandung manfaat. Ada mudaratnya, mengandung manfaat, bermanfaat bagi zahir batin kita berkat karamat Habib Abdullah Al-Haddad. Makanya ini nang hadir yang kada makan makanan nyokok banyak bertambah itu berkatnya banyak. Kopi jadi perhatikan Sidin sampai lalat aja disuruh Sidin jauhakan ya Sidin, ya kan? Jauhakan ya Sidin. Saking hebatnya Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Gampang ya. Ya.
Habib Abdullah Al-Haddad. Mau kau diamalkan wiridnya diamalkan. Baru Jepang jam 9 lagi. Wiridnya, ratibnya mau kau dibaca mengkawah. Nya kada kawat seminggu sekali kita sini baca. Aku jangan kawat juga murid 4 membaca seminggu sekali duduk barang. Mbah duduk mah kayak apa? Jangan pulik, kamu kada makan. Itu benar kan nyaman kalau duduk wara kada usah 4 membaca berkahnya dapat. Mbah jangan pulik dan mau kada makan dulu. Hanya pulikan. Supaya apa? Supaya berkah Ratibul Haddad itu dapat di dalam diri kita. Nah, saking hebatnya Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Makanya jerulun mana Sidin Habib, mana wali, mana alim, mana taat lawan Allah Ta'ala, cocok jadi panutan. Habib nang kada alim aja kan, nang kada alim aja. Sekolah kada, alim kada Habibnya, tetap mendapatkan pandangan dari Rasulullah karena mulia. Itu beban Habib sampai bumi ini. Bumi berataan, semuanya bumi alam semestanya diserahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lawan ahlul bait diserahkan. Aku aja Nabi itu tahu urusan gaduh ikam bumi itu berataan. Makanya bila ada hancur gempa bumi rusak ini lainnya runtuh rumah kebakaran lihat dia kok kurang ajar loh Habib benar. Sebabnya gak ada apa-apa bang. Karena apa? Hidup di wadah orang masuk ke rumah orang bertingkah. Ayo biar siapa nak ada mosir masuk ke rumah orang tuh bertingkah ya kalau hendak ini sekakah hendak di orang ya kalau semuaan dimasuki semuaan diambil di rumah orang pin kada lawas cebutakan orang mandau jauh ikam jurang bapak di rumah aku barat bumi ini diserahkan Rasulullah lawan keluarganya ahlul baiti amanun di ahlil ardi keluarga aku tuh nang amanakan bumi ini berarti ampunnya ya Allah. Usarahakan ya Nabi ahlul baiti amanun di ahlil ardi usarahakan berataan lawan keluarga kok tambah berharap di bumi bilanya hendak lawan dapat rahmat Allah dapat syafaat Rasulullah dan berharap ini ada pulang nahanya rumah ada pemen mau ya cuma menyambat bener harap benar pakaian yang dipakai pakaian Rasulullah begamis pakaian Rasulullah bebulang sunnah Rasulullah ya kan majelis taklim sunnah Rasulullah berataan nang digawe ampun Rasulullah gayarnya pulang tuan guru ya kan tuan guru tuh garanya ulama tuh warasatul anbiya mewarisi Rasulullah di majelisnya nang dikuyai keluarga Rasulullah la ilaha illallah itu sakatulahan manusia keluarga Rasulullah nang disambat ini pesan ulun ya kan lawan diri ulun seorang atau lawan bubuhan kita nang ada di sini ini pesan ulun lawan bubuhan kita nih berataan nang ada di sini amunnya ada orang tak benci lawan keluarga Rasulullah benci lawan keluarga Rasulullah biar pulangnya ganal jubahnya tepair gamisnya tepair kawa tarabang kawa benyalam di banyu 2 bulan dan banyu kada keluar hidup aja masih kawa berhilang sakti kayak apapun bila menyambat dan kada taat dan kada hormat lawan keluarga Nabi Muhammad jangan diumpati jadi pesan Allah jangan diumpati ditiring dilihat sudah jangan hendak diumpati kenapa gair kalau istidraj ampun Nabi Muhammad bumi ini ampun Nabi Muhammad diwarisakan lawan keluarga sidin ada nang wani lawan keluarga sidin apalagi menyambati kada hormat lawan keluarga Nabi Muhammad jangan berumpati itu benar ulun gair ya ulun gair kita di sini umpat keluarga Nabi Muhammad ulun gair ada di antara kita nang kada hormat sekalipun kita kada katuju di hati kada nyaman beristighfar bian karena kita ini manusia ada mungkin nyaman terus lawan Habib itu di hati kada mungkin ada tak salah Habib salah pasti biar ada rasa kada nyaman beristighfar itu aja pesan ulun astagfirullahaladzim ulun salah lawan keluarga Nabi Muhammad ya Allah ya Rasulullah ampuni ulun salah lawan keluarga Rasulullah itu aja ya kalau pian hendak bersih dari hati belum tentu kawa ngarannya manusia tapi cukup sudah beristighfar astagfirullahaladzim ulun tak salah ulun beriktiraf itu lebih baik jangan sampai memusuhi apalagi kada hormat itu jangan sampai itu pesan ulun benar ya kan jadi nang mana nang bagus taat dan keluarga Nabi Muhammad ya Allah biar pakaiannya seadanya aja biar kada tapi bebulan
Sudah umpati, ya lah, umpati. Tapi bila nyawa nih lawan keluarga Nabi Muhammad ada hormat, jangan diumpati. Dia bisa hilang di dalam 2 bulan dalam orang di banyu ada timbul. Dalam banyu bebepak diangkat berzikir la ilaha illallah la keluar berzikir, tapi lawan Habib Wali sudah jangan diumpati. Jangan juga disalahkan lah, jangan juga biar salahkan, cukup jangan umpat. Untuk salah adanya kita ada tahu itu urusannya lawan Tuhan. Jangan umpat, itu benar ya pasal belum. Kada menyalahkan kada, kalau bang belum menyalahkan kada. Tapi mun inya bang yai bang Habib salah banget. Nah, jangan sampai kita tersalah jalan. Dan berkat kepada Ta'ala, dan diterima Allah Ta'ala amal kita berada masuk surga bighairi berkat Rasulullah dan keluarga jamin ya Rabbal alamin ya mujibah sayyidin alladzina amanu bi'anna qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub afdalu dzikri wa alamannahu la ilaha illallah.